Dia terus kapal lagi. Nah ini nah, mama namanya berdoa lah karena pagi. Nah walau merai, ma tikiran mana na pina. Nah vai setan nah weekday nih. Bahasa Indonesia. Saya bilang mama, ini sebenarnya mama yang didoakan tujuannya. Tapi tidak tahu kenapa Tuhan kasih tunjuk bahwa ini ada kuntilanak di badan. Saya bilang begitu sama dia. Dian. Om Lambat sudah capek tapi belum mengasih hidup. Dan dia ini yang sudah lebih dahulu mengenal kita dan mama sudah. Ini hari bisa tahu mama. Bahkan kalian muka beda. Tadi om juga ini kok. Muat iya saya bilang das. Iya. Ini saya yang pertama mama. Beda jauh. Saya ikut bapak saya. Semua. Ada yang ikut mukanya mama ada. Oh anak bidan saya tidak kenal mama. Ya hampir dapat mukanya mama kalau yang ada bungsu. Kalau dia Dengan mama Dion. Dia pun mama sudah meninggal. tidak saudara dari mama Evan atau dia pun bapak yang saudara dari mama. Siapa? Dia. Ini mamanya dia. Yang Anis. kedua. Saya yang pertama, mamanya dia kedua. Ada juga nampak ya tapi mama tidak kenal bilang bidan. Semua suka duduk suka pelayan dapat pelayan pribadi. Ibu bidan juga begitu. Nanti mau urusan masalah Tapi kalau mama pas sampai ada yang ada lagi dan bapak tuh sama sempat cerita ini sakitnya kita waktu mau berdoa. Wahyu Evelyn. Sombong sekali. Sombong. Dia bilang bapak dia ini, bapaknya dia. Karena dia ada sakit juga tuh mama. pokoknya sudah duduk sudah. Anis. Kalau pergi doa sudah. Hari Rabu sudah. Puasa ibadah jam 4 jam begini sip. Ya. Jadi hari Rabu. Pulang ini, kasih tahu bapak ya. Kasih tahu bapak kalau nanti kembali pulang dari MTK, kasih tahu bapak dari kita. Nanti hari Rabu, Cah. Wahyu. Wahyu gaya dulu Wahyu. Wahyu. malam itu dia habis Dari jauh juga. Iya. Promosi. Dari Jambu sana. Ini justru bagus. kalau di tempat lain kan masih bisa minum. Di sini ini minum tidak ada. Ciluk bah. Nama siapa? Bah. Pulang kedua sudah nanti baru. Nanti kalau orang pakai motor, kalau dia pakai motor, nanti kan ini tadi cincin orang dia itu cuma dia masih. Iya. Nanti kan pakai pantai sudah. Pakai pantai sudah dan sini dia kan pakai motor mungkin jadi kalau pakai motor harus pantai sudah. Oh mama Vince. Berarti Iya. Kita aku itu bisa main makanya kalian itu tidak boleh